Seat manwi sajwi tongkha, jaga khali pura. Train kolokma. Chwng 4 number dicky ni, yang 2 number duglam tei habwi oro achuk laikha. Tangkhe duglam gana okhonani subida wngnai hino. Ayang phaijana. Mane bokhorok soho 4 number, emne borok achukjaknai khe 3 number dicky ta. Ekta, duita, tinta, charta, pasta, soita, satta, atta. Yang bo jaga tongmani yang achukliya ta. Yang achuk. Baba. Tabuk okholai sinai. Sabroom station hoite na baba. Thu thuno hina haike nai tongmani hani thunani mung khuya. Baba ama khe ko. Ora achukjak. Oh, oko thangwi tongo aste aste. Ohorwi tongo tabuk Sabroom station ni simi. Speed khe chalok ble, aste aste chalok ya ma. Jore no chalok. Jore no chalok. Agi se aste aste. Oh, chwng phaimani lama. O dino khe twi thangliya, ta tei ayang bwskang twi thangkha. Tini khe chwng lama twi phaikha. Borok kom si chini dabba o. Ayang o khe borok kom. Chini bag rok hwnkhe o karo tonwi rw. Sakla bwsa train bo sarokha. O dino le phaiphuru chalokha, tini khe tabuk chwng Mono Bazar station o sokphaikha. Borok tongo oro. Jolaibari sokphaikha. Uko kaisa station parwngwi haikha. Thalik twisa parwngwi tabuk Jolaibari sokphaikha. Jesuk station malai rok aswk borok bangwi phai. Okhorwi tongo Jolaibari station ni. Oro khe bisingo dogan rok tongo. Mo sirik sirik ani bwsa sijanani. Adira thampuro nokha tene bono hani rwchabwi tongkha. Nahandi yang pura siyari mangwi tongkha tini sal tamjani hai. Pura siyari mango ko. Bilonia da manjakha ba? Bilonia manjagwi paisi. Borji aboni pore si ko. Udaipur, Udaipur pore si Bisramganj. O ayang bo siyari mang. Bilonia station sokpaikha. Borok rok okhornani bagwi dogalam gana thasi thangbaikha. Yago hwnkhe kam choli tong. Pura khali wngwi thangwi tong nahandi, o ayang bo okhor baimani. Shanti Bazar o sokpaikha tabuk khe. Yang khungsa bathakjak train. Borok kom oro, aswk borok bai. Borok juda naro narwgwi sai naikha ta. Aboni pore khe Udaipur station. Ani pore khe Bisramganj phai sinai. Ani Mister Singh phone se khai paikha, boro sok painai. Babu phone khaikha, buji jora sogwi kha. Gorji station okhorwi paikha tabuk. Udaipur rail station sok paikha, wngkha. Yang dike phaimani lama ba Matarbari no hoite. Oro ta borok bango ama. Borok bangsugo oro. Nukha borok bangmani. Bini nana bai baba hinjak nai hande, hanma loge loge. Sarok sinai tabuk train. Tang chwng simi no kho. Borok si kwrwi. Borok kom, okhonai kwrwi oro. Mister Singh khe gari o bag tisai tong. Bere hai tika bo, boss. Bujika. Nogo sokpai yakni arok sui kotokhon jirai tongkha, jirai mano olo. Mai chakha, mai chai bo kotha bo jirai tongkho. Sal thangkha, 5ta 30 tami tong. Ang khe tini tai sakla twi benan okholiya. Bini nana talangwi berai ri tukha. Pita sasi rwjak bwswi. Nong mui soto nai o sakang dina nong phaiba dina. Ama khe nok khura phari beha tabuk satrai sonani. Ama khe satrai sonani. O pita hai khe sajben tup sa sob dong kha ta. Nogo phai bo amano suk rwliya. Belai suk suk khimani. Sutwi waisa ni misi rwkha. Tabuk sari selai asa. Ama saklano bamwi phano ma glak. E powder ri rwphai di ba ama o jaga. Kama si ongwi tongkha babani. O nana songno jalogo no. Nana songno jalogo baba. O, o, o. Ang bai mangwi tongkha tang hinkhe ang mui songwi tongo. Ang sopaina swkangno babu kok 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 twi ton phaijak. Song di hinwi khe abono songwi tongo. Yak kaham khe suya ko sabun bai hai hinwi naya wngwi tongkha to. Lipstick kagwi thangkha. Oro simi si tong sio. Oro manga sopor to pura kagwi thanai ar mui muni tikhlai khe mai songwi risinai tong. Pressure cooker. Tabuk kwlai khamu dang aro. Sakla bwsa suti manani ang. Yakung pisla. Ak songwi thangkha. Ama bai ang khorok khorok hwnkhe taratari mos mosla ready khai. Buma bwsa songlai tongo ta. Sombar dok to ang no rwkha. Alu soya ri rwkha. Onga 1.5 kg mangso to babu. Oboni bagwi i phatani koria kotor si mas pung. Sebai pai pai khe alu. Alu da? Samba hai. Doton di ang sao, somchai nai. Mui songbai mairang hadrok suya kanwi, koria rok o sui paikha mui no sewi. Mai boksai tonmani, mai bo wngkha. Ang yang mairang hadrok susini. Mui no khe oro. Moso kwtwi songkha, colour pura naithok wngwi tongkha kwchak. O taklo taklo bini nana no jalak sugwi tongkha. Eto din manya hani tini khe thasken jalgwi tongkha. Thasken jalgwi tongkha da nana no. Ang risum rok thepi paigana tabole wngkha hani. Bag ni risum joto tikhlai paibaikha. Ar mo khe o dino babu gunda paimani. Chwng thangma dino ang twi hai khe naithok jakha ni. Bo waisa Sabrum, waisa Bisram Bazar hui tong sinai hinda. Naithokjak sukang. Hani bagwi. O babu tam duri dara so deri rosi. Chini gunda tongra thu koyek din, aboni pore khe mono thepwan. Naithokjak sukang hayung iti haika bumulok tongo haika bai. Tam lengtu khe tonkha hino pen kandi tondi. Horni mai khe salai kho tabuk bo chwng babuno simi uko bati o khai ama mai kisa mui kisa ri rwkha babu tabuk chaitok sakla bwsano chari rok paikha tabuk ang yang thudai khai paigana bono muthu sina si. Genji le tei tong thamo. Mo khulok sinai. Tangwi. Bo thuglak tabuk. Chumi thudu ta. Isi siyako babano muthwi paikha. Tabuk ama muthwi twi paikha. Ang thutai rok bukhara yakoni gunda khiklai sen thik khe ri rwkha mai chagana. Mister Singh bo sok paikha. 9:42 tamwi tongo. Ama kono khe mai chaya kho. Babu simi se mai chai. Thunan thang phaikha. Mai chabai yakrok suya kwnwi phaikha, Mister Singh bo korok kokha, chakla bwsano kwbak twijak, ama kono oro mai chana achukmani, chabaikha hinkhe tho tini bagwi e video aswk jora no.